Gom hobor prosar maj somoy ami lunglungi. Te ecche ami aro hoda sibong. Ecche sibonge siyen olode 2 nombor sibar aide siyen ami sibong. Aji jeye manuchun uddar guribatte Jisu ecche. Siyen mul hoda durinei ecche ami hoda sibar sebong. Te bettunokke Bible madebong. Gom hobor Lukka likke 19 bak 10 adi sen madebong. Haron munissoro pobo aji jeye manuchun togebatte ar tarare uddar guribatte ecche. Jara nahi pobitro Bible madolong, Issore bekkunotte ashirbad guri dok. Bor magi. Sorgo doyom Issor ba, Chakma Baptist Church tole gom hobor prosar maj somoy ami lunglungi. Doyom Issor ba, amare tui pobitro aptale tui giri raibe. 1 nombor sibar sen sigi pureye. Ecche 2 nombor lesson ami aro sibong. Tui amar loge thebe, pobitro aptale tui giri raibe. Ami hoda sibonge seni jenai buji paribatte, doyom Issor ba, tui amare bol dit. Seni bekkani Probu Jisu Kristo nange bor mailung. Amen. Issoro doye darai ar hospana darai. Te Issorottun ami aji jette siyottun uddar guribatte Jisu te ecche. Te munissorun olonge Issore tar dokke guri baneye, kintu tar hoda no maninei ami pabot polong. Ami olonge bekkun norgot jebar elong, kintu tar hospanan sangade oboruk. Tar te olode doyeli. Senottei ami aji jette siyen te hi obong sei thei no pare, sangadik sipurer. Senottei tar pobo Issore Jisu Kristare te di padeye. Te Jisu hittei ei songsarot ecche? Aje jadonne sigun uddar guribattei Jisu te ecche. Te ami hobor pei pobitro Bible-ot juni rini sele malen, Zakkaya gorot Jisu ecche de lokken, te Zakkaya olode hi obong, te olode sanda tuliye, bekke maonne sigunor tengaun te loi. Te son motte Zakkaya gorot Jisu gorba udibar sar. Te jonogone tare bolot dottonne hi, se pabi manuccho gorot tui hitte gorba udon loi de, senokkore ek dagi hodon, complain gotton. Kintu Jisu ta gorot tattun jebar mone hor, hittei? Te olode pabi manuj. Manje mone gottonne te pabi, sanda tule, dojo tenga mare. Se manucchore hi obong? Te uddar guribatte tattun mone hotte. Sidu te gum jedogoi, sidu bhat hedogoi. Te sebeden manucchune jon complain gotton hinittei. Te Jisu tarare uttor dilode hi? Te munissoro pobo ecchede olode aji jadonne sigun uddar guribatte. Senokkorine te hoi dilo tarare. Lukka 19 bak 10 adit senokkorine ami peyei. Te manje mone gorone hi bojong pap gocche manucchun. Hi obong? Issorbo te di padiye Jisu Kristore uddar guribatte. Bana pabi manucchun tara nuo jibon pebatte Jisu te ecche. Moti 9 bak 13 adit senokkorine peye. Te suni soitane sangadik salak te Jisu aji jadonne sigun uddar guribatte te ecche. Kintu sunibo olode aji jadonne sigun ta sindi nejebatte jittur pare te sedon setta gorer. Tara aji jadonne siyen hobor no pebatte tara ontorani, tarar babonani jagluk guri der suni soitane. Kintu Jisu ecchede olode aji jadonne sigun uddar guribatte te ecche. Heye, apta ar monan uddar guribatte Jisu ecche. Te Jisu Kristo ei songsarot ecchede lokken ami hobor pei, Onek bibinno osukke, rog bedi, leng adur, han, hal manuj, senokke bocchuno gom gocche. Te ek dagi olode sangadik hi hong, bipodot pocche. Senokke bocchuno te tarar bipod abottanittun te sorei diye. Te ek dagi olode prai muribar elo se bediyanor darai. Kintu tara bicches jeyon hinittei se bediyanottun tara rokke onei osukkan tara padol oye. Te ek dagi hi obong, suni soitane debedai, bhut debedai jaguluk gurinei, senok gurinei agon. Se bhut debedagun Jisu sebeden, bekkun di padi sebeden Jisu. Te hitte holo melen te olode sotto Issor hinettei bhut debedagune tar loge hono din jinibar nei. Te olode pappan hema guri pariye hinottei jigun nahi rug, leng adur agon, sigunore hi obong gom guri diye. Te tarar pappani pucchuno tarare hema guri diye. Senok gurinei pucchun ami hobor peyei. Te manje aro hissu mone no goronne. Mousi niyom banei dede sini. Te aro babi no acche. Senokke sanda milebore pucchuno Jisu map diye. Se bade aro Jisu tare crossot donnoi diye. Se manuchunore pucchuno te map dede. Te aro se bade aro map dena bade ta bottun pucchuno map magi diye aro. Aro se bade tar loge crossot donnoi diye. Se manuchchore pucchuno map magi dinei paradisot thebattei se hoda pucchuno te hoye. Te Issor hinettei te guri no parede jinis hissu nei. Munussoro monani puripunno guri dibatte tattun mone hoi diye. Te amar heyettei, te olode hi obong, gom. Te amar aptar pokke hi bedi age, se bediyani bekkani te gom guri di pare. Te amar monan, babonani, senokke juni bojong thele, se bojongani te suddo guri di pare. Amar aptabo umoror norgot jebode siyen uddar guri di pari olode ekmatro te, Jisu Kristo. Tare jenai bicches jebo, umoro norgot puribo de sibe, umoro sorgot te thei paribogoi. Te aji jadonne manuchun, tarar jibonan pebattei Jisu ta jibonan degidi. Te ami hobor pei gom hobor Jon lekke 10 bak 10 adi juni made sele malen. Mui olonge ecchonge jibon dibattei. Ektal jibonan pebattei mui ecchonge. Senok gurinei Jisu Kristo hoi di jeye. Jara nahi aji jadon, umoro jibonan areyonne sigune. Umoro jibon pebatte Jisu Kristo ei songsarotte ecche de. Jisu Kristo ei songsarot ecche de lokken, tar hono hissu duj nei, kintu dus bade don. Dus bade dinei crossot pujono tare donnoi. Tattun hissu pap nei, tare pappan berei dinei bekkan bugei don tare. Ei senotte tare crossot don. Begottun bej pabi. Bojong tare baneyon. Te hono hissu pap no gore Jisu Kristo. Te olode sotto Issor. Te begottun bej gom te. Bekkani hobor pai, bekkani guri pare, tattun juni mone hodo. Siyottun te rokke oi paillo. Kintu aji jeyede manuchun uddar oi no pailakkun. Issor bottun ikko guri puo age. Ei sibe olode sangadik gom, hissu tar hajor ekkano nei. Poriskar te olode. Kintu Jisu Kristore begottun bej bojong tare baneyon. Hi hobong aro krujot pucchuno tare don. Hosto gurinei tar jibonan amatte te dan diye. Begottun bej pabi manuchun suniboi more pelebatte nejatte se manuchun. Jara nahi pobitro nei, poriskar nei de se manuchun. Issorortun bak hissu no padonne se manuchun. Umoror jibonan aronne se manuchun. Aro norgot jadonne se manuchun uddar guribatte Jisu tar jibonan dan di. Je nahi tare bichej gore, te umore umor song jibon pebo, te hunodin motto noi ar. Hitte hole malen, ami munissorun, pabi manuchun, muribar ajai te mocchegi. Ami hosto pebar ajai te hosto peyi. Pappan bekkan tayot don. Senottei amar guribaran olode tare bichej jana, tare mani lona, te sotto Issor. Ta darai nole malen huno jon sorgot jei no pare, siyen amar hobor pele dol obo. Issor boi amare uddar gocche de siyen sangadik oboruk. Munissore hono hoi buribaro noi, sangadik gobin, tar hospanan, tar oborukkan. Te amare hi hobong, heyer pokke, aptar pokke, amar monan pucchuno. Te gom guri di jeye. Amare uddar gocche. Te Issor boi amare uddar gocche de siyen olode bana tore ar more noi. Goda songsara manuchunore te uddar gocche. Je nahi bichej jebo, sigunor olode hub baj gocche. Te se bade aro aji jadonne se manuchun uddar guribatte har daitto baran pocche hole malen, jara nahi Christian oyon, Jisu Kristore bichej jadon, ega mone jara nahi bichej jadon, bhokti gotton, sigune ami aji jadonne sigun anibongoi, togebongoi, ami uddar guribong. Ei sittur song ami hoda ami aro sigilung. Te iyot amar hobola guribar agede siyen ami aro made sunebong. Te ami hobor pei, ami hono dhormorot ami hobola guri no pari. Te iyot ami hobola guride siyen ami made sunebong. Issore amare uddar gocche de sei oborukkan judi hobor pele hobola gorana. Te hottoman oboruk Issor boi amare uddar gocche de siyen amar hobola gorana. Ami sittur song ami hoda sigilung aro. Te ami hoda sigilunge siyen. Ami jidu thedong sat, amar gum jaide somoyot ok, ami beraide somoyot ok, ami pode pode jade ok, mone mone babinei Jisu Kristo amare uddar guribatte te ecche, tar jibonan pojjonto dan diye, siyen ami hobor pele gom obo, mone mone prarthona guri dinei. Aji jadonne sigun uddar guribatte ami sebong. Ei somoibo bekkunottei laboban obatte Issore ashirbad goruk. Amen.